Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel kesayangan kita, channel pejuang hijrah SSB Team, channel yang membahas seputar produk PT BES, PT Bandung Sinergi Teknologi. Sebelum lanjut ke update terbaru video dari kami, jangan lupa di subscribe dan nyalakan notifikasi loncengnya, agar setiap kami mengupdate video terbaru, Anda mendapatkan notifikasinya. Terima kasih. Menggunakan Super Hubs Pro dari PT BES Sinergi, pusing kepala saya udah nggak pernah ada lagi. Cuman 1 kali sehari saya minum ya, nggak pernah lagi merasakan sakit kepala. Udah itu hai, assalamualaikum. Gini deh, saya mau berbagi pengalaman saya dengan Super Hubs Pro. Awalnya kan saya itu selalu pusing-pusing, nyeri sakit kepala dan sangat mengganggu aktivitas saya. Saya nggak bisa ngapa-ngapain kalau udah sakit kepala. Saya itu datang ya, harus minum obat sakit kepala minimalnya 1 jam sekali. Tapi saya menemukan pengalaman yang sangat luar biasa setelah menggunakan Super Hubs Pro dari PT BES Sinergi. Pusing kepala saya udah nggak pernah ada lagi. Cuman 1 kali sehari saya minum ya, nggak pernah lagi merasakan sakit kepala. Udah itu ada kelenjar di sini yang udah membengkak, udah akut lah ya, udah hampir mau disedot. Tapi dengan minum Super Hubs Pro, alhamdulillah kelenjar saya mengempes dengan sendirinya. Pengalamannya itu waktu saya batuk, hari ketiga saya minum Super Hubs Pro, saya batuk dan mengeluarkan gumpalan-gumpalan gel. Awalnya sih takut, ya memang takut. Tapi ada 3 hari berikutnya, setelah saya lihat apa yang menjadi hasil dari yang saya keluarkan itu, saya lihat ini kelenjar saya mengempes. Alhamdulillah banget, gak jadi disedot ke rumah sakit. Dengan Super Hubs Pro yang sangat murah dan terjangkau, saya kembali bisa beraktivitas dan bisa hidup tanpa sakit-sakit kepala lagi. Alhamdulillah banget ya Hubs Pro. Assalamualaikum.